Kungri tisopi. I nang li chener nili nang langdun o nang li aron materialism alam thanpon o lasile li nang arjuing tung Arnam Dovek Ma do pulote koloso Arnam si ahok Arnam lo nang than pachini bek tha ik. Kumar lagi. Kungri tisopi. Kongri ti sopi langtha ilitum pirthe long ke kato kawi ilitum chini petpe la sipini nili la ke isi langnam lo lipudang te nili ka chini dang la dak pirthe long pen an nili ka thek dam long la pen ke pirthe an pen nili langdam et la pen ke nili ka charli long an la pen ke nili ka thek an pen pin nang tum kato kawi pen tamen ke sharo la ke arnam ke dubino la pen komat arnam si ahok arnam lo lipudang te nili ka chini dam mateng lipudang te nili ka chiki arnam helo Arnam bindong lo lake nili Arnam Jehovah la pen ke Jesu Kristo la tum apuro na tum si Arnam chadilo la si nili ka believe ta la pen nili Arnam asom thot akemi Arnam ke madu Arnam sa me available po si nili che matha dam lo Edmond Taro. Ahok pet ta korte All India pen nang ning kedok singer YouTuber actor kumatlo. Nang chatan Kardong viewers, nang itong kadok aves na may chinita hypo pinigil ke special mate lapuson si 5k yung si choklo lipudang de nili nang itong mapan lam chaki pido yung si 5k subscriber yung si choklo lipudang de nang itong mapan special Q&A ajay magnili deng pondo halabang soteng penang itong comments ke to kachipidug la penili panang karju alam the kup ani nang itong message ke to kachipidug pena ponili ning sam piglo nang itong kadok avis pansa may nang karju pon theng po la si pini nang itong avelu ke doklong ala mate RD ke doklong alam nang karju pen apot pini nili tom pan thek khada sa dame nili ke thek an la pen ke nili ke chini an pen nang tom pan ang ka reply ji pan sinili bor ipon po labang solong pen pini nili nang tom pan than bakla rung tung lage nili bong si lapu anung na thu pen ang por hidon bom po la pen ke nili nang tom pan ke thek an pen la pen ke ning ke do an pen pini nili tom pan ka reply ji pan sinili jinghong ding lo la pen ke sik ding lo la sin pini nang tom pan special Q&A labang so jai make nili nang tom theng lo cheng pan po number 1 questions komat lo Servining hippie. Serbin in hippie. Pirthia long munit anutin ason et kali maduta chinilo. Seta akeng katikok alam kawi pen chenglok atum kupuson si amen kachupa chithang unpo. Please tell me. Okay. Lasipini ilitum karbiang long chat kali vote along seta melo puson tum topik je akeng katikok pen chenglok lapen ke ari kaveda datum tadu lapen ke kematha thekida datum tadu lapen ke puson si alam kaveda datum tadu sadame halat tum kupuson si amen kapache thangun po poselang lipu paman miyang te Serbin in hippie lasi alang li kipu bangela puson hilo je kupuson si halang tum amen kapache thangun po athe like good questions athe alang li nangkar jui si unique hoy lapen ke avilu duklong alam athe ilitum alam kaning je thekatum lapen kapathu thek ser atum ke itum aman men lapen ke kaddo kawe me itum apuna chak se me choklong tai ji neli pudam ji alam ke lapusan hilo je ilitum kaddo kawe elam ke soi bogatum ke lam ke than men me itum avilu chepa duklong lapen iman chepa duklong un abisar alam langam lu pudang te angtong ti ka thar inu lam jai sarpo alang li lapusan leaders lo alang li lam kaning je lapen ke a order dur mesen pena posipini lapusan si amen akur lapen ke kaddo kawe me chini plan lapen alang li amen che thangklong tanya lapusan si alam kaning je theke dara tum lapen akeng kate ko tum lapen ke ari hong khab dara tum kupusan si amen kapache thang unjima liputan di nili long isi nili ke matha dam jungjung ke matha dam mateng liputan te ilitum akeng kate ko tum jong si do kok bonda me alam mang thekser lipudan de ilitum nonason YouTube along seta me lam ke than ajai mek mate our site iponason ti mesenji lapen tai si alang li se yang tong pen lapen ke alang li men che thangunji lapen an chota gali laposon si akeng ta te kok job lapen ke ari ta te kok job lakado ka ve alson ke thekser lipudan de alang li phan ko pine lam ke jai ason bor iponason ti mesenji lapen ke jasmet pe akeng ke te kok job bonda me ari ta hong hap hi alam ta thekser lipudang de isi games tai si ahong jai mesan athe games papathu pon lo pulipong te outdoor games ke pathu ne lo cricket football lapen ke volleyball lahe ke pathu te lo athe akeng masi te kok jog lo ke sina me hal akeng te kok sina me langalu lipudang te chess ason lapen carom board ason lapen ke for example indoor games ason pathu pon ason te alang lipa amen che thang unji ni lipudam ji bangel poson helo je ilitum amen akur achakeli
ilitum aphan la puson si aman antame itum aphan ardina piklongji jongsi itum chess le vol chepahai dun det unlo lipunante ilitum aphan ta aman piklongji lapen ke hong ha hong ru la daklang le ilitum jongsi athik pet pen ka khela na thu sedame lapen ke kapor hi na thu sedame lapen ke lam ke thana na thu sedame halabang so bang jongsi itum ka to ka vetum sedame bor ipidun lapen ka to ka vetum ke the ka tum lapen ke tum ke chini mu cho da tum jongsi bor ipidun alam ka veda tum phan ken ka tikok tum phan lapen ke ari ke tikok tum phan hala indoor games jongsi itum papa thu pilu lipurang te lapen ke litum ke thek an pen tum phan idea pidun lo lipurang te hala tum men tame che thangonji la hello next Harrison Bay Lada Karbiang Long along ta Black Music Mate Kachimentor Kiklem Atum Dopik Latuma Pan ang lihin pen Isibak Amisis Piigzima Akyay obviously nili pila pipidet po athe ledak ilitum karbiang long nung chatkali akaprek ahawartong sanamedu lapen itum karbi tum chatkali black magic claim ke pure thia thak katto ka vetum saname claim thailo mapusin nili matha saname nili ledak karbiang long along pen nili sivat apor huning jingtung jela pusono je ilitum karbiang long black magic mate kachimentora tum dupik hangjang polo lakuman miyongte Harrison Bay mesana lam do akhai nangli pan pusan questions nang karju kono po nasi ili tum karbiang long black magic mati kachementora tum topik nasi hala tum pan li message ki pikang tung pusan hilo je ili tum ko anone langnam lo lipodang te inut a hem a family yong si dolo lipodang te mate idona hem a family yong si dolo lipodang te hala tum somar phanyong si black magic mate mentor de lo lipodang te lako anak kanu hokji alangam sinan bihek pen ka ora kiduk apai lapen aputu lapen ke alang tum matha ta haji jeni sopo ke theglo mate mo nang the nang dinglo lipun te ni sopo phan ke ni la puson doctor si pamanji ni la puson si engineer si pamanji ni la puson si youtuber si pamanji ni la puson si cricketer pamanji ni la puson si football players pamanunji lapen ke aket thek nai at top level ang dengalong sini pununji mate ni kapnai labang so yong si theglo lipun pe pinso tame arso tame matu tame jela so arso yong si theglo pulo tangte ni la puson si doctors mate engineers asai sini paklemji mate la puson si nurse paklemji lapen ke prejam matum pinso to mapan pulo tangte ni la puson si politicians a leader pamanji ni la bang so akar biang long la puson si anong nam mate anong me ke wan thekji pani la so pani klemji la puson si ke matha do ta hai mane la si pini ni isibera por ki pudam ji bang ke la puson hilo je ili tum kar biang long kamentor lapen kamen sheet mate black magic ke klematum inton si kemi athe la puson si ili tum kar biang long yong si kacementor lapen kacemensi jong si dulu lipunte ko an kanu hokethe lake api putum si sini bihek pen ko ane pathe padingji la tuma pan school padunji ab jaga tum ke private school si padunji a tuition fee dolang amanli fee dolang kichu ke jun dolang a hostel fee dolang lapen ke api dolang langnam elo lipunang te la tum 30,000 lapen 40,000 an chiklo jon padam da langnam lo lipunang te arena fees pen chenglok lapen ke kichu nang ji ke do nang ji lapen ke katu ka via son se me pador lim nang ji jong si rena na tu pek dulu lipang lapen ko ano ne ador ki so hormu se me pg se me ador so se data tum han se me la pulo je governments ke pad school ke paduna tum apan se me isibe lo kang hon ke apia putum ko an makang hon la ke nang litum kadto ka veta chinilo jong si hala mentor ad bang vek bang jong si hala komane akorte lapen komane ang jiro panyong si mentor dulu pulo tangte kan mo hoke la hello je api apu pen chenglok apuriar pen chenglok ko ano ne aninga che theji mo me hala so an ninga che the pan pavi der la pen pavi dun der hello hala ke henonda asinili just me pet puji kamentor bang ke ilitum karbiang long ke henno la pen ke la pusona kamentor bang ke ilitum kaddo kawetum sreme chini nangji kamentor yung si ilitum karbiang tum ang long yung si do bom lang lipudang te ilitum karbiang long chingthur dun edaji athe komane yong si chingthur mu cholo lipongte halapan kipa bob dun je phansi kamentor tik aje haktum ge la pusono je personal alam pen che bohong dut pohala bangso आज का che bohong alam pen aposi aje haktum ge mentor de tik saname private la pen ke personal alam pen ka che bohong bangke la bangke che bohong joy ason de me sen bonta me ka che lang e pen la puson si kipa bob de la pen black magic ke claim de hala bangke ke me ang theklo la sinili pudamji la pen ke neli non eti pudamji athe ka che mentor ke henu la si maduli che mentor se name la puson bangke claim credit si akeme next Edmond Taro ahok pet ta korte All India pen nang ning kedok singer YouTuber actor kumatlo nang chithanjima please Edmond Taro ke hai nili nang chethanji je nili favorite singer lake Arjit Singh helo lake katu kavyang bong pelo
jong si Norbert fan jong si choice nang gi pulotang te nili Arjit Singh apan si choice alang athe alang li lun kilun ate ot parjumisen lapen ase tarjumisen lapen aku jong si asam adang kangalong lelang amji lipudang te nili jubin of hanta chochosi athe jubin ke silang namlo lipudang te jubin guard no bang kalang li avelo sedame avelo boy fit tame alang lipan kero duna palam kali sedame non ili tum lang namlo lipudang te 40 languages pen alang li lapuson si kapre alam thepen lapen kapre se pen alang li 40 an alun lun pon erlo lapen apart me lapuson si kato kabe pen tu terlo lipudang 38,000 an litum report along long ponji la si pini nili ning dog nam ken jubina phantame ning do lapen la sibera por hun nili jong si chongwai thulong lipudang de karbi tumang bong pesrame nili chongwai thuji lake prem terang lapuson na singer lo je alang li ase tu jume pik lapen ke pupuson si hala studio long kilum nama la soteng si la alang li original vocal ta lapuson tak thaklo lapen apart me lapuson si nili kapre ka tumhan tame kelangnam seler lapen ke kelangnam un e lapugali serame chongwai long son te ni chongwai sabji serame ilitum non young star tum mate non ke themi tum singer nang dopik lo hala so singer tum serame nili ning dopik serame jong si innovator phan jong si cho select 90 lipurang te nili obviously lake Arjit Singh aphan si cho select ji lapen nili ning ke dok sport kalibo actor nili ning ke dok actor lake Alu Arjun kado kabe ta sinilo Alu Arjun isi co-star mate iconic star alang like la si alang liphan sinili ning dok lo lapen karbi tumang bong lipurang te nili ning ke dok lake Bijay Lektheta expert o lam kaning ye hin ponon se tame stylish pen selang lining je la si alang liphan tame ning dok o lapen apart tame youtubers ahin langnam lo lipurang te youtubers ahin kenili true frati pan se ning dok lo overall pen langnam lo lipurang te nili alang liphan chot ning ke dok sedame karbiang lo yong si langnam lo lipurang te nili kado kabe atuma youtubers aphan tame nili langnam selan le sedame isi ning ke dok nai youtubers lake abor langli athe alang li kiduk mate kabedet epar ka beda tan phan rap u nili gerap tek the posi nili ning dok dong lo lang le pha la lo je next menon rongpi nili nangkar juji po ke hai ili tung komantu si hemprek longji ma longji pulote komantu si longji nangli chini ma please nangthan ikbek tha ake hai okay nangthan ji sermen nili labang so a questions nang li nangkar jubang ke si tough o mate sung pi ka son lo serame pini ili tum kadok ka me chichini lo la ke karbiang long pipo si hemprek long le derma lipurang te ili tum la erimun so mate ili erimun jong aching don de son thasi ili tum hemprek long le derma pusi mata serame nili hen bangela kali erimun mun jong yong si chingdon de lipurang te lapu pen ba chingdon dun de sikemi lapu pen chingdon dun lo lipurang te ili tum nang nata chingdon be pini nili ki puji bangela pohson hela je ili tum hemprek ke long bek ji serame apor nang che ji lapen ke komentu si long ji le pu bange isi langam lo lipurang te nili joy ke pen answer nang tum apa nang than te athe ili tum non kisung pik al bong sidolan karbiang long leaders ka chithi lapen ke lapuson si songja ka chithi mate lapuson si a party ka chithi ka chibung son si do la si hala tum yong si ka chibung ka chit kangtong lo lipurang di litum hemprek ke long weg la si arji dingo elo serame ilitum hemprek bangke long weg ji lapen ke long weg o there o elo next लिली हंजंग पी तुम्हारा फेवरेट खेल कौन से है और क्या तुम मुझे बता सकते हो कि एक अच्छा इंसान कैसे बनते हैं हाँ जी लिली हंजंग पी मैं आपको बता सकता हूँ क्योंकि मेरा फेवरेट का गेम से सिर्फ 2 ही होता है एक फुटबॉल और एक क्रिकेट फुटबॉल को तो अभी भी मैं खेल रहा हूँ और क्रिकेट को तो बहुत ही बड़ा बात है क्योंकि हमारा इंडियन टीम ने तो बहुत बार जीत हासिल की तो जीतने के बाद जो लोगों को खुशी बांटता है तो इसीलिए मैं बहुत ही क्रिकेट अच्छा लगा और फुटबॉल भी बहुत अच्छा लगा एंड एट द सेम टाइम मैं आपको कहना चाहता हूँ लिली क्योंकि अच्छा इंसान बनने के लिए बहुत लोग सोचता है क्योंकि वो करेगा तो अच्छा इंसान बनेगा और ये करेगा तो बहुत ही अच्छा इंसान बनेगा लेकिन मेरा हिसाब से तो 3 बात आपको याद रखना पड़ेगा पहली बात तो आपको लोगों के साथ साथ बातचीत करना पड़ेगा सच ही बोलना पड़ेगा और दूसरा है ये तो बहुत ही रियल चीज होता है क्योंकि लोगों को मदद करना पड़ेगा और सिर्फ उतना ही नहीं क्योंकि एक ऐसा चीज है जो अच्छा व्यवहार करना पड़ेगा तभी आपको अच्छा इंसान बन सकते तो नेक्स्ट होरिंगती नंगली फान कमेंट कहिंगो
nang piabang doo la tumapha nang li piloki puchi lang tha nili long li channels along na kelang no tum non nili fan la subscribers atum 5.7 something dolo nili long subscribers atum sedame lang namlo liputang ke li subscriber atum 5000 amat ke me adi sedame lapen ke 5700 amat ke me adi seta pini nili chidam bangkel poson helo je 5000 ang bong pen lang namlo liputang ke 20% na bake nili fan akahin no nang ke jong do natum sedame tuji sedame nili ki pudam chi bangkel poson helo je alang natum ne fanang pusita ni chi chaklun ji menanga tu matha taji je Justin tok bi alang li ke matha ingda he ga posi ni channel salong lason meme henono comments pidun pen na pot mo ni pan kes nang pidat hai ku lason ke matha do ko hai samai ni lila bang ke nili ka do ko phana non da sila dak men si pudun dak na nili phan jong hin ang ton ta me nili phan jong hin ang sor sata me jong hin nili phan ang puta me nili komani ne YouTubers aso nili kes nang pidat ji pu bang ke matha nang ne nangli tum ladak Indian along ke matu mune se me opinion nang share don melo comments ke nili kaddo ko phana me hide hela pen nili kaddo ka me a comments men delete li lasi pini nili dakpen pu tung kaddo ka we subscribers atuma phan se me nili in next choice chela pen pu choice chela pen ke pu tot de la pen khaino jongje alang tum nili phan nang ke pari dum no la pen ke nili phan apuson si akang tui alever anin phan nang ke padam theki phan sinang ka nakada bidun no pasinili chematha pon si nili kai ke dame na puson si chematha pon bomlo la penili alang tom phanili kai no jong he le comments ang video sa dame nili alang tom phan in check che la pen pupe la pen tamti jasme penili la dak isiwet apor huning jing tung je menang ana comments along henono memi tom nang pudundu je na puson si karbiang bong pen ka heno nai la puson si Mr. Akshay Kumar afur form la pen ke la puson si Mr. Anir Kapoor a short form la handa nili phanang ki pudun tom dopik sidami nili lang tom han thang na pupe la pen ke in check che la pen tamti lalo next kongri isopi I nang li channel nili nang langdon o nang li aron materialism alam thanpon o lasile li nang arjuing tung Arnam Dovek Ma do pulote koloso Arnam si ahok Arnam lo nang than pachini bek tha ik kongriti sopi langtha ilitum pirthe long ke kato kawi ilitum chini petpe la sipini nili la ke isi langnam lo lepudang te nili ka chini nam la dak pirthe long pen an nili ka thek nam long la pen ke pirthe an pen nili langdam et la pen ke nili ka charli long an la pen ke nili ka thek an pen pin nang tum kato kawi pen tamen ke sharo la ke Arnam ke dubino la pen komar Arnam si ahok Arnam lo lepudang te nili ka chini nam ateng lepudang te nili ka chiki Arnam hello Arnam binong lo lake nili Arnam Jehovah la pen ke Jesu Kristo la tum apuro na tum si Arnam chadilo la si nili ka believe ta la pen nili Arnam ason thot akemi Arnam ke madu Arnam sa me available po sinili che matha dam lo same nili isibera por hu nili ning je thung tung je komane ni tum ke la poson matha deta hai je Justin tok bigi la poson si Christian tum Arnam se Arnam ke min nai ta la pen ke alang li ke la poson si madu Arnam ta la pen aparat ki thi Arnam ke available to pu la poson ning je ta hai sila si pini nili isibera por huning jing tu je anu tin se me poson si matha nang ji je Arnam do la pen ke nime thang ka chiki Arnam hilo Arnam ke minai la poson si manu tin da che matha nang ji je ni li Christian la puma ni li Jesu Kristo phan ro re la pen ke ni li Christian puma Jehovah phan ro re la pugali sana me la poson si anu tin akorte la pen ji pirthe ke do anatun ko mat Arnam phan kirim ma hala so Arnam phan chiki thip nang ji alam bang la poson hilo je pumane bang khong hari phan adhorong phan sikroi damlo lipurang te la pen ke komane lukhimona phan sikroi damlo lipurang te hala tung la poson si ka chiki nang ji bang la poson hilo je ni Arnam la pen ni ka chiki ham phu pen up par akethi Arnam ke avelo ne phan ke dor dia son anta ne phan pidun der la pen ne ke nang ji son anta ne phan pidun der la si ne par ne ka chiki Arnam pen apara ke thi Arnam ke ma duta avelo la son se chema tha dam nang ji la si pini ni lita ka to ko benang to phan than lo je nangli tum ka chiki Arnam se me Arnam apar ke theta hai se me nili ka chiki Arnam se me Arnam apar ke theta hai se me la dak lang nam lu pun ke pirthe long ke la poson si millions and millions of gods exist on earth la puson si Arnam ke klang do sa me halabang so Arnam ang bong pen nili ka chiki dun long la pen ke nili ke khroy dun long Arnam helo Arnam ke min nai Arnam la puson si nili sa me chema thalo la pen la si vera por ho la ko nili ninge thule tholo nangli tum ta la puson si chema thanang ji la anu li purang de la ke Arnam do la pen Arnam ko mar li purang de ni ka chiki Arnam helo Arnam binong la pen la helo ahogarna la son si manu tin ta chema thanang ji la pen nili dame la son si chema thalo next Ronbiel edit
nili nang kar jukang tung ke mentu lo nang YouTube ekon delete po thekte delete pa pramnon lan vet lo chok ne YouTube ta dile ji la pen ke ne social media hong jai long mat si wang we de ji te bo ser me nang li si akam klem nang ji nili phan nili nang li phan nang gi pugali pon ta me nili nang li phan nang chuning ri nang li yong si lada karbiang long long chot kali or bor anta me la pusan si keng kok keng thi to ma phan la pen ke alam ka ve to ma phan la pen ke a ot adur ka heno da to ma phan la pen ke bai sa doru klem da to ma phan la pen ke rakia ke chude da to ma phan jong si in tom thek er lo la pen ke alang to ma phan pa chi o et thek lo la pen ke sai ke me la pen ke kam ke me jong si pa chi yor pon et thek lo li puran ke nili halas so ar ni pe na ma chi nili YouTube channels kali secret life am mena ma sia ve da ji la pen ke YouTube at long chat kali na hop social media platform long sana menili wang we ji next anvel lo juda lo churu lo nang litum ka do ko be fans na me comments nang ke pidon pena po la pen ke nang litum opinions ateng pen nang litum ke matha ateng pen nang litum nang share don pena po churu par piglo la pena part me churu par piglo nili bong aphan nili bong amen nili than thedat po la pen alang li kachar li la pen a h ta nili than thedat po athe privacy lam penang po la pen archi ta nili paklang thedat lo dia tha si churu par piglo nili bong phan tamil puson nili phan questions nang ka po hidun thega po churu par piglo ta si nang tum ka do ko be fans me nili la puson nang itum nang kailangan si paning ding dun pena pot churu par piglo ka do ko be fans me do me thang me kurwang thu kardom